Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. 2025 hong zawhpih in, 2026 nipi masa ding le ni nga ni masa, nitak masa Topa in ah hun pha hong zangsak ahih manin, i Topa Jesu i pahtawina in ah, i hunpipa Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding pa mate, i sap nadingin ah Jesu min tawh i vekpi in khatvei dingto khawm in ah, Halleluiah thumvei ci ni ei le. Dingto ngeingai dih ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pai siapa Sami ni, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Jesu minthanna le vangliatna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. 2026 Topa in cidam takin ah hong dawnsak thei manin, 2050 hong zawhpih in, Topa tungah lungdam ko in, Topa pahtawi khawm, khutte beng khatvei Topa, i Topa Pasian Jesu pahtawi khutte beng khawm ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuni a masa pen tu kum a dingin ni nga ni hun i neih Topa in hong zangsak thei a, Bible study ahi zongin, phatna biakpiakna ahi zongin, Topa in ah a pai thei teng ahi zong, ahi thei teng Topa in hong kaikhawm manin a thakin Topa tungah lungdam i ko a, tam lo hun tomno khat ama kammal tawh thai lakhawm ding a, i kikum khawm ding hi. Lungdam hang, Topa in thupha hong pia in eite 2026 hong dawnsak in, i nuntaknate hong hawisak in, ama hoihnate hong musak in, hong tung ding kum kikte zongah zing ciang thai ciang hun ding i nuntakna i thei kei a, ahi zong Topa in ah eite hong kem in, Topa sungah i lungmuanna, i khamuanna, i lametna bek tua i Topa Jesu sungah om a, tuni in ah amah phatphat ding le ama sungah lungdam koko ding, a min a phatphat ding i hih manin, tukum sungin ah a beisa kumte sangin tukum sungah eite in ah ama sungah thahat ding, ama sungah i lametna taktak, i muan, i up, i lamet, i ngak, i up, tua Jesu sung bek ahih manin, tuni in ah ama sungah thahat dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia in ci a thakin hong gen nuam masa ing. I Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Tuni in ah Pasian kammal tawh thupi penpen Lai Siangtho madaw sungah eite in ah leitung i nuntakna sungah leitung mi khempeuh in i lamet, a lamet in bang hiam cih leh Jesu bek ahi hi. Amen. Tua i Topa Jesu in lametna hong pia a, hong kamciam khat om hi. Tua hong kamciam in bang hiam cih leh nuntak tawntungna hong kamciam hi. Nuntak tawntungna, sih nawn lohna, sih theih lohna, lungnopna kicing le lametna kicing a nei hong pia ding pa pen nei ahih manin, tua i Topa bek mah i lamet hi a, amah hong pai kik ding a lamen teh manin, tuni in ah Jesu in ah nungzuite kiangah bang kam hong vaikhak hiam cih leh, note kong nusia kei ding a, tagah bang kong nusia kei ding a, kong pai kik ding hi ci hi. Amen. Note lunghimawh kei unla, kong pai kik ding hi ci hi. Kong pai kik ciangin bang ci ta? Note in Jerusalem panin kipanin keima thu na gen ding uh a, leimong dongah keima thu na tangko ding uh a, keima tecite na hi ding uh ci hi. Topa in hong pai kik ding hong kamciam a, tua hong kamciamna pen tuni in ah bangbang a hong pai? Tagah bang kong nusia kei ding hi ci. Johan lian 14na sungah bang ci? Note tawh tu laitakin ka om khawm a, ahi zongin a sawt lo tak ciangin note sungah kong om ding hi ci hi. Pentecost ni hong tun tak ciang Sawltak a lian 2na sung, a lian 1na sungah bang ci? Sawltak a lian 1na sungah a neu 4 pan 5na sungah en lehang, 4 pan 5na sungah, Sawltak lian 1na a neu 4 pan 5na sungah, amaute tawh om khawm laitakin amah in amaute kiangah, amah cih kua? Jesu in, Jerusalem khua panin paikhia kei unla, note kiangah ka hong gensa ka Pa hong kamciam thu na ngak un. A neu 5na, Johan in tui sungah mite phum a, ahi zongin a solo in Pasian Kha Siangtho tawh note hong kidimsak ding hi, ci-in thu a pia hi. Den a i gen ahi bang, Jesu in kong pai kik ding hi ci hi. Kong pai kik ding koi ah na ngak un ci. Jerusalem khua na ngak un ci hi. Tua Jesu in a kamciamna amaute tawh a gen pen bang ci. Johan in note tui tawh hong phum a, a solo in bang ci. Note a tui sungah mite phum a, ahi zongin a solo in Pasian Kha Siangtho tawh na kidim ding uh ci ve. Amen. Amen. Bang hang hiam na cih uh leh Johan in tui sungah hong baptaih hi. Ahi hangin a solo in note in Kha Siangtho tawh na kibaptaih ding uh ci. Jesu in bang ci. Kei in, Johan in bang ci gen hi ta, kei nungah hong pai ding pa, kei hong um kol a, kei nungah hong pai ding pa um un. Amah in tui le kha le mei tawh hong phum ding hi ci a na gen kholhsa hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah, tuni-in ah i Pasian, tua i Topa in ah hong kamciam in bang, tua amah hong pai kik ding, amah sungah hong teng ding, eite tawh, amah nungzuite tawh om khawm laitakin ah, a taksa in om laitakin amah pen amau teng bek tawh om thei ahi ve. Ahi zong a solo in bang ci, mi khempeuh tungah om thei ta. Bang hang? Amen. Kei hih lai munah note tawh om khawm leng bangmah na hih theih kei ding uh a. Amen. Ahi zong kei ka paito tak ciangin na lian note mu tawh na hampha zaw kan ding uh hi ci ve. Jesu a taksa tawh mun khat bekah om hi leh eite nangawn bangmah hamphatna ngah lo ding. Ahi zong amah paito tak ciangin amah kha tawh na lian tampi hong sem thei zaw ahih manin, kei ka pai ding a, ahi zong note tagah bang kong nusia kei ding a, kong pai kik ding hi. Leitung bei dong kong ompih ding hi ci hi. Pentecost hong tun tak ciang bang ci, den a i genna, note in keima thu na gen ding, teci na pang ding uh hi. Jerusalem pan na kipan ding uh hi ci hi. Amen. Tuni nang le kei in ah a nungta Pasian tua Jesu bek, amah Kha Siangtho a taksa tawh om nawn loin, amah kha tawh hong om a, kha tawh eite sung hong teng, hong ompih. Note nih le thum bek in keima min tawh na kikhop leh note lai-ah ka om hi cih mah bangin, tuni tua i Topa pen taksa hi nawn lo a, Jesu sungah mi khat peuhmah a suak kik mi in bang ci ta, mi thak ahi hi ci ve. Amen. Note in tui le kha tawh na suak kik kei leh Pasian ukna na lut thei kei ding uh ci. Tuni nang le kei zong pen tu laitak leitung mi, mihing taksa, si le taksa hih laitakin hi mah hang. Leitung ci le sa taksa tawh kuamah in vangam luah lo ding ci. Ahi zongin Pasian kha tawh na suah kik pelmawh ding a cih man, tuni-in ah eite pen Jesu sungah pumkhat in Jesu tawh kipawlna hangin eite in taksa mi nawn lo, kha mite hi hang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Jesu i mu nawn kei a taksa in amah kha hi ta hi. Halleluiah. Amen. Tuni amah minthang pumpi, kha pumpi tawh hong kum kik ding a, tuni-in a ngakte hi a, amah hong kamciam i lamet in bang, leitung mi khempeuh i lamet bang, nuntak tawntungna. Tuni-in ah bangbang a piang zongin i lungnop ding. Bang hang? David in ah bang ci, Sawltak lian 2na, a neu 27na, Peter in ah bang ci ta, Sawltak lian 2 a neu 27na sungah en suk lehang. Bang hang hiam cih leh misite gamah kei nong nusia cip kei ding a, na nasem keimah muatna nong thuaksak kei ding hi. Nangmah nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna tawh kei nong lungdamsak hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. David in a sih ma-in a kha tawh a man thei khin a Jesu hong pai ding. Sih cipna, muat cipna, maw taw, nong thuaksak kei ding hi ci. Aman kamsangna tawh a na gen, Jesu thu a na gensa hi ve. Jesu sih ciang bang ci, amah a taksa bangmah kisia lo, muat lo in, a hingtang ah, a sih khit takteh pumpi a taksa tawh tho kik in ah, van ah a kai ve. Tua mah hi lai mun ah bang ci, Kei nong nusia kep, nong nusia cip kei ding a, na nasem kei mah muatna nong thuaksak kei ding a cih pen Jesu thu a na gen khol ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Neu 27na, 29na, sanggamte aw, note theih dingin i pupi David thu a teltakin kong gen ding hi. Amah si-in kivui a, a han zong tu mahmah in eite kiangah om lai hi. Amen. Praise the Lord. David pen kamsang hi a, ama tungah Pasian thuciam a thei hi. Ama suante khat amah bang teek mahin kumpi na bawlna ding Pasian thu a ciam hi. Pasian a sep ding thu David in mukhol ahih manin misite gam sungah amah kinusia lo a, a si a sa a muat kei hi, ci-in a gen ciang Khrist thawhkikna ding thu a na gengen ahi hi. Hih thu a gen pen Jesu thu a na gen khol ahi David in. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Pasian in sihna panin hih Jesu hing kiksak a, kote khempeuh pen hih thu a thei teci vive ka hi uh hi. Amah in Pasian taklam omna dongin letna ngah a, ama tungah Pasian a kamciam Kha Siangtho zong a ngahsak, a ngah khin hi. Tu laitakah na muh na zak uh nate pen kote tungah a hong piak tua Kha Siangtho ahi hi. Amen. David pen vantungah a kahtoh loh hangin amah in, Topa in keimah Topa kiangah na khe nuai-ah na galte kong koihsak matengin ka taklamah na tu in ci-in gen hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. 36na, tua ahih ciangin singlamteh tungah na thuah, na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa, amen, Khrist in a bawl khitna thu, amen, Israel mi khempeuh in, hallelujah, teltakin thei ta un a ci hi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tuni ni lang mana bang ci ta? David in Jesu thu gen ahi ve, mukhol khin ahi ve. Amah pen bang ci? Amah in a si ding amah nuntakna thei khol ahi ve. 28na en lai le hang. Sawltak lian 2 a neu 28na. Nangmah nuntakna lampi na hong lak khin a, nong ompihna tawh kei na hong lungdamsak hi. Amen. Ci hi, ci ve. Praise the Lord. Amen. Tuni in a sihna a cihte khawng ei a dingin ah tawlngakna hi lel ahi ve. A taktak ah tuni a Pasian thu um nang le keite pen Jesu in hong lak khin ta hi. Jesu in hong zawhsak khin ta hi. Sihna hell tawhtangte, nuntakna tawhtangte ama khut sungah om khin ta hi. Vantung leitung a thuneihna khempeuh kei sung kipia khin ta hi ci. Tuni a Jesu ama taksa tawh, ama pumpi tawh nang le kei a dingin hong hotkhiat theihna dingin amah in palai semin amah in na galte na khe nuai na koih mateng ka taklam khut ah na tu in ci hi, ci hi. Tuni a amah mihing ci le sa hihna tawh na khempeuh a zawh matengin nang le kei tang ding a hong ding i Topa hi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ni tawp ni ciang a sep ding khempeuh, tatkhiatna a ngah ding mi khempeuh hong tatkhiat khit ciangin, en un, keimah in na Topa ka hi uh, hong ci ding hi. Halleluiah. Amen. Joseph in a sanggamte kiangah, keimah nong thah, nong zuak uh Joseph ka hi, a cih mah bangin, ni khat ni ciangin i Topa in, keimah in na sanggampa ka hi, hong ci ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Keimah in na sanggampa ka hi uh a, keimah in na Topa ka hi uh a, keimah in na honkhiapa ka hi. Tuni telin hong mu un, hong ci ding, amah le amah tua ni ciang hong kipholak pan ding hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni la mun a bang ci, tuni i lametna taktak leitung sum le paite hi kei, nei le lamte hi kei, kumpi uliante hi kei. Tuni lametna khat bek a neite hi hang, Jesu bek ahi hi. Amen. Lametna khat bek, ukna khat bek, tuiphumna khat bek, Topa khat bek, Pasian khat bek. Tua in a min in Jesu Khrist ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin hih lai mun ah bang ci? Singlamteh tungah na thahlup uh. Peter in bang ci? Neu 36na, singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in bawl khinta bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un a ci hi. Tuni a hih lai mun ah Topa le Khrist a cihna mun ah bang Jesu pen mihing bek hi nawn lo in amah pen Pasian hi cih a gen a tangko ahi ve. Tua le amaute amah tua le i thahlup pa pen Pasian hi mawk ahih leh Mangkam in ah divinity, maw taw, divinity, Pasian hihna a nei ahih leh, amah mihing bek hi lo in Pasian ahih leh, tua le en bangci mawk ding, i mawhnate bangci kisik kik ding a cih ciangin lungkham in koici suahtak ding cih a dot ciang nungzuite zong, Peter le nungzuite dingto khawmin bangci, hua lah hih lai munah Pentecost ni inah pawlpi hong kiphut cil ni, Jesu pawlpi hong kidin cil ni. Eite pen Jesu nungzuite le kamsangte le Jesu tawh kiphut khawm. Tua lai-ah lutangpi Jesu, nang le kei pen a pumpi i hih manin hih lai hunah bangci, Peter kiangah mipi inah, tua le i thahlup mipa pen Topa hi mawk ahih manin bangci bangin kisik kik, bangci suahtak ding cih ciang, hih lai munah tuni a kisap penpen in leitung mi khempeuh in bang mawhmaina, i mawhmai theihna ding pen Jesu lo ngal, Jesu sisan lo ngal a mawhmaina dang om lo. Gansi tusite a kithoihna in kum khat bek kimang. Ahi hang tuate kizang nawn lo in hehpihna hangin, Jesu sisan hangin, tuni inah ama hong tatkhiatna sisan hangin nang le kei in lametna le mawhmaina nei. Tua mawhmaina koici bang mawhmaina la thei ding, koici bang nuntakna ngah thei ding, koici bang lametna ngah thei ding, koici bangin eite in kisik kik thei ding a cih dotna thupi mahmah, nuntak theihna, suahtak theihna ding eite inah i ngah theihna ding lampi khat bek hi mah. Tua lampi in Jesu bek hi a, tua phi in bang 38na, amaute na dot tak ciang nungzuite, ama teci dinga sawl, Jesu nungzuite 12te tungah bang pia, Jerusalem pan na kipan leimong dong na tangko ding a cih mah bangin, tua ciang Peter in a 38na, amaute kiangah, nambat khat, na mawhna kisik kik unla, nambat nih, na mawhna kibaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua nambat thumna bang ci, tua hi leh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian ama kamciamna pen note tung, na suan na khakte tung le gamlapi a om, gamlapi a om mi khempeuh, i Topa Pasian a sap mi khempeuh, a bawl mi khempeuh a ding hi ci, a dawng hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Amaute Pentecost kha kibuak tak, Jesu hong pai kik tak ciangin, den a i gen bang, note kong nusia kei ding a, kong pai kik ding a, note tawh kong om khawm ding a, note sungah kong om ding hi a ci mah. Pentecost hong tun tak ciang Jesu kha tawh hong kum kik in, amaute sungah hong teng in, tua lai munah bang ci, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 2na sungah, a neu 9na, kha tawh hong kidim tak ciang amaute in bang ci, a neu 9na panin 11na bang ci, eite pen Parthia gam, Media gam, Elam gam, Mesopotamia gam, Judea gam, Cappadocia gam, Pontus gam, Asia gam, Phrygia gam, Pamphylia gam, Egypt gam le Cyrene khuapi gei-a om Arabia gamte pan i hi a, pawlkhatte Rom gam pan i hi hi. Jews mite le Gentile mi, Jews biakna zuite i hi a, pawlkhatte pen Crete gam le Arabia gam pan i hi hi. Tua bang hi napi-in Pasian nasepna lamdang liante a kigenna eima pau ciang i za hi. Amaute in lamdang sa-in lungmangin, lungmang mahmah uh a, a bangci thu ahi hiam ci-in khat le khat a kidong uh hi. Tuni ute naute, hih lai munah leitung tua laitakin, leitung ah mi om khempeuh, gam om khempeuh vannuai kici ah kikaikhop laitak ahi ve. Tua lai munah amaute in, nungzuite in Jesu in, Jesu amaute sungah a tenna thu, kamtuam tawh pauna thu amau aw ciat a zakna. Tuni-in ah Jesu amah taksa tawh om nawn lo a, eite sungah hong teng a, amah a kha tawh hi hi. Note taksa pan kong nusia kei ding a, note sungah kong teng ding hi. Note sungah kong om ding hi. Note Pa ka ding hi. Note Pasian ka ding hi. Tua ni ciang keimah nong mu ding, na sanggampa ka hi ding hi ci. Halleluiah. Tuni Topa pen i sanggampa hi. Halleluiah. Amen. Topa pen i lawmpa hi. Halleluiah. Amen. Tuni Topa in sanggam aw hong ci, tua Topa tuni-in ah ei adingin manpha lua hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah Peter in Sawltak lian 4 neu 22na bang ci, vannuai kici-a eite gupna hotkhiatna ngah theihna ding Jesu min lo a min dang kipiam lo hi ci. Tuni-in ah bangbang na gen zongin, bangbang hi zongin, leitung mi khempeuh in i lametin, i mawhna mai theihna dingin nuntakna i ngah theihna ding kamciam pen Jesu bek om ahi hi. Amen. Jesu sisan bek ahi hi. Leitung mawhna khua puakhia ding pa, Pasian Tuuno, tua Jesu bek ahi hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in tua Jesu in nang le kei adingin lametna kicing, lungmuanna kicing nei hi. Tuni-in ah amah na neih leh na khempeuh na kisap om nawn lo hi. Leitungah manpha penpen na khempeuhte tawh tehpih theih ding om lo hi. Jesu in bang ci, leitung vantung na khempeuh nei-in na nuntakna khauhtan lawh lecin nang adingin bang a phattuamna om diam ci hi. Tuni-in ah ei adingin a manpha penpen in tua Jesu ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin ah Pasian hong kamciam tuni-in ah amah eite sung hong teng a, amah eite in ama hoihna i ciam a, ama hoihna i thei a, tuni-in ah bangbang piang ta se leh ni khat ni ciang eite in ah i tawldam hun hong tung ding hi. I tawldam ni ciang David bangin a bang ci, eite in ah nuntakna lampi i thei khin hi. Amah in eite hong nusia lo ding hi. Kei ka nungta, note zong na nungta ding uh hi ci hi. Halleluiah. Amen. Kei kong pai kik ding a, note kong la kik ding hi ci hi. Tuni-in ah Jesu hong pai kik ciang ei a dam laite zong i dam lai leh tuni amah tawh lengto khawm dingte hi hang a, tuni-in ah amah sungah eite i ihmut leh zong tuni-in amah hong pai kik ciangin amah tawh a tho kik khawm dingte hi hang. Halleluiah. Tua man lametna le lungmuanna kicing nei ahih manin 2026 hun sungah Topa in hong makaih a, ama sungah a thahat, nuam a sa, zungthuk a kha dingin, lametna kicing a nei dingin tuni-in ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Leimong khat pan mong khat dongah ama thu teci a pang ding, a tangko ding Topa in nang le kei a thakin sathau ni la, a thakin hong thak suaksak ta la, lametna thak, lungmuanna thak, lungsim kha mite hong hen la, ama hoihnate a thakin hong musak ngiat ta hen ci-in tuni-in hih zah tawh kihanthawn hi. I gen khempeuh Topa in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh, ukzawhna khempeuh tangtawn tung ta hen. Amen.